Turas isteach chuile is mis Mailí Minecraft agus samach an thuras Steve timp armachana. Siod iad mo wadri, Tomás agus Tim, Morad agus Mura. Tá blahana agus leabhra agus rud céime an seo. Cuinim dúin, siod an áit san ísan man bíalúg. Niam. Tá bíalúg an seo. Siod í mo hicín Ellie. Tugann si ofdom gach lá. Mar bheiceanship tá de of hana hain his tuchaí amachas tún le. Siod ná a gwainin ma an stuifilog. So tá an ridílog na mian na cloivanas na ridí, na leabhra agus na saidna. Tá go leor ridí eile feicáil. Chuine muidirn agus brana muid isteach an seo. Siod é an portal agus éimeann tú go dtí an English. Se an end. Agus tá tú ná an Ender Dragon a bharú hí san. Is tá se anla. Ach níl tú go muid ar as go sin ag gáile. Cuine modern ach inis tá muid a gailtíomh mo. Agus, wow, logo Cúla cahar. Siod é an logo Cúla cahar. Agus Cúla cahar is áit bíon clár na andeasa in Gaeilge. Siod é áit is bíon tú an gaile spríle cáin na ligantar tingul tú rás. Agus siod é sway ó bedús beidir go mosad iad ó an breadwinners. Siod é Garfield an cut ó an clár Garfield. Agus siod é SpongeBob ó an clár SpongeBob. Ús an seo tá rud is spráilumsa is sprí leis. Just iachmuid é seo. Dús. Agus. Wow. Agus tá sé gimmacht is etsalán an ebrins. An maid sitsi. Stoppamuid an etsalán seo. Ach, ceachí nila modú. Yay! Se stoppi ein. Inis, chuig se seo písa armsa le na beacons seo. So mar bheiceanship, má bhrisin mé sin níl dar níos mó. So íocha má tuile má chuir an data tú gera agus chuir muid é sin agus tá sé dinta. Agus beidir ámégan eile spáinne me raibh cecha le an beacon éana. So bogam muid ará go dtí mo cháirde. Siod é Oscar agus Owen mo rá cháirde. Agus mo rá cháirde eile Tom agus Tom. Hí sin seo tá tú ná chuigeann mór mísach eáil gon Ender Dragon. Ach, níor ina siad an ceapan misigh bhfuil siad chun an Nether Dragon íana agus ceapan misigh bhfuil seach an branam sa seo. Chuidim modern tíbiste ná fiocla brama leis an an. Agus tá rudí seo siad tá man am gona cholas tá chuigeann gon Ender Dragon agus portal le gail go dtí Nether. Sús líne ríist. Sin
fiúr gona rudí atá an feice mé tá míhall húsam a dhéal. Tá sé donna húsam tríd. Míhall gás mé dhéal. Tá tú sanna. Tá míhall tá sé I seasa ar ma dhéal. Tá sé donna ar a chin scrána. Tá mé seach an seasa ar do chhlaig. Tá míhall an ádanis. Whoa, tá ráir go mór mínsach. Matthew an hard le SpongeBob. Nísáide. Agus scribhíor rudíal, dún an feicáil go leor rudíal an áitse. Ach sin rilí méid atá le feicáil sa damse. So, feice mé sé bhríist. Slán!